Егор Борисов бу сылга правительствоны кытта бастыы көрсүһүүтүгэр бу аҕыйах хонуктааҕыта Нам улууһугар тахса сылдьыбытын туох үлэ ыыппытын кэпсээтэ. Ол курдук Нам улууһа биир гаа сири үллэрии сокуонугар пилотнай улуус быһыытынан сылдьарын бэлиэтээтэ. Тоҕо Нам оройуона пилотнай бырайыак быһыытынан киирдэ? Манна сүрүн төрүөтүнэн улууска көһөн кэлэн олохсуйуу элбээбитэ буолар. Уопсайынан ылар буоллахха, улууска элбэх үлэ ыытылла турар. Улуус нэһилиэктэргэ үгүс нэһилиэктэргэ тупсарыы ылбыттара быдаҥнаата. Холобура, Арбын нэһилиэгэр иккис сылын нэһилиэги тупсарыы дьон олорор условиятын чэпчэтиигэ үлэни ыытан саҕалаабыттара. Билигин үгүс ыал толору хааччыллыылаах дьиэҕэ олорор, кииннэммит ититэр ситимҥэ холбонон, тыа киһитэ дьиэ үлэтиттэн оҕо маныыттан босхолонно. Күн бүгүн нэһилиэк иккис тыынын ылан, кэлии-барыы тохтообут. Арбын биир күннээх олоҕуттан Александра Охлопкова. Нам улууһун Арбын нэһилиэгэ улуус биир кытыы сытар бөһүөлэгэ. Нэһилиэккэ бу күҥҥэ икки үстэн тахса киһи олорор. Син эмиэ атын тыа сирин курдук сүөһү сылгы иитиитинэн утумнаахтык дьарыктанар бөһүөлэк атыттартан уратыта диэн нэһилиэк 100% киин ититэр ситимҥэ холбонуута буолар. 2012 сыллаахха баһылыгынан талыллыбыт Николай Соловьев биир бастакы соруга олорор условияны тупсарыы этэ. Бу силигэ ситэн билигин Арбын хас биирдии дьиэтэ сылааһынан хааччыллар итии-тымныы уу тэҥинэн кэлэр. Бу отопление холбоммутун кэнниттэн тымныы уу кэлэн дьиэлэри толору хааччыллыыга күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ол чэрчитинэн буттан иккис сылбытын диэххэ наада. Нэһилиэк күүскэ көҕүлээн киирэн эрэр. Нэһилиэк 100% ититиигэ холбонон турар. Ол курдук онтон 30 бырыһыана толору хааччыллыылаах дьиэлээх. Ол эбэтэр душ, туалет барыта баар. Мас мастыыр, оһох оттор диэн тугун умна быһыытыйбыт арбыннар ититии киириэҕиттэн нэһилиэк биллэ сэргэхсийдэ, саҥа тыын киирдэ диэн бэлиэтииллэр. Бу күҥҥэ биир бырысыап маһы эһэттэ тыһыынчаҕа киллэрэллэр. Улахан дьиэлээх дьон кыһын устата түөрт бырысыабынан кыс тахсаллар. Онтон киин ититии ситимигэр арбыннар ыйга икки аҥаар тыһыынчаны төлүүллэр. Ол оннугар сарсыардатын сөрүүкүүбүт дьиэҕэ уһуктубаттар, мас хайытан оһох оттон түбүгүрбэттэр. Көрөн олорон ким эрэ кэлэн эн эн олоххун тупсарбат диэбит курдук. Сөп оттон субботниктарга иҥин биһи улахан ити массовый субботниктарга дьоннор оттон тахсаллар. Үлэ бөҕөтүн оттон ол үчүгэй тэрээһиннээх буоллаҕына, конечно, элбэх киһи кыттыыналар. Икки километртан ордук ититии утаҕын икки хочуолунай хааччыйар. Манна сүрбэ биир киһи түбүгүрэр. Хочуоллар чоҕунан оттуллаллар. Таас чох кыһыҥҥы суолунан Кангалаастан тутатына тиэйиллэр. Нам теплоэнерго диэн тэрилтэ буолбуппут. ГУП ЖКХ-ттан арахсан сразу илэ хабаналаммыт проект оҥотторон хайаан бу билигин бары отопление холбоно олоробут уоннаттан уулаахпыт. Бу маннык киллэрбиппит биһиэхэ олохпут быдан чэпчээтэ. Онуттан бары это бу көстөрүнэн ыал бөҕө билиннэ, саҥа дьиэ бөҕө тутулунна. Урут холобура 15 сыл устата дьиэ тутуллубатаҕа биһиэхэ. Ол курдук аны ыччаттар эмиэ төннөн эрэллэр. Онон нэһилиэктэргэ хайаан да наадалаах дьыала эбит. Быйыл Арбыҥҥа Чурапчы Мугудайын холобурунан агрокластер тэрийбиттэр. Манна биэс ыччат сүбэ биэстии сүөһүнү атыылаһан саҥа тутуллубут хотоҥҥо хороҕор муостааҕын туруорар. Саҥа саҕалааччыларга дьаһалта ынах ыыр дойкалары атыыласпыт, аны сүөһү сааҕын таһаарарга дьоҕус тракторы сакаастаабыттар. Кластерга биир бастакынан киирбит киһинэн Мичил Исаков буолар. Эдэр киһи быйылгы сааһы ордук бастакы төрүөҕүн долгуйа күүтэр. Төрүөх күүтэбин аҕа. Та пока эрдэ, блин, тохсунньу бу тымныы бүтэрэ буоллар, тымныы кэннэртэн дьэ төрөөдүн эрдэ баһаалыста. Алаас кэмҥэ дьэ сылдьа булматаҕын даҕаны күнэ. Көхтөөх бэһиэлэй буолар. Манна бэйэм кытта хаастыы ыччат дьоннор булахпыт дии. Эдэрги дуо мэниктээн биһэ-биһэ дии курдук. Хотон көрөбүт бу киһи хойутааты тигиэрдилээтэ чэ оннук. Оннук аха куоталаһыы бэйэтэ күрэхтии курдук дии кэлэ. Агрокластерга киирбит түөрт уол дьиэ тутуутун программатыгар хапсан Арбыҥҥа сыл бүтүүтэ малааһын тэрийбиттэр. Мичиллээх Нарыйа саҥа дьиэлэригэр номнуо сантехникатын силигин ситэрэн, куораттыы дьаһанан олороллор. Онон биир сыл иһигэр үлэлэнэ, дьиэлэнэ түспүт үөрүүлээхтэр. Бөһүөлэкпит полностью центральное отопление. Онно бу центральное отопление бу хас 2 метр аалы аҕалан береллер онно иһин бэйэҥ оҥорон. Билин олорон эн баран мас бастайлары хаддыр уже киһи дии. Ол саҕана оллаан Отуора тыкын тоҕон өлөмлө. Баран хаас мас кэрдээн, сааһылаан, куурдан, хайытан. Ол була. Дьиэбит таһан оҥостуохпутун наада, олбуорбутун, оҕуруоппутун диэбит курдук уна хаһаайыстыбатын уопсайынан хайыр буоллахпыт дии. Аха, сайыннара турабыт. Өссө да үлэбит элбэх, мантан сайын олох күүскэ үлэлиир дии. Быйылгы тупсаран оҥоруу сылын эрэллээхтик уонна сүрүнэ бэлэмнээх көрсөр арбыннар быйыл сүрүн күүһү бөһүөлэк тас көстүүтүн тупсарары былаанныыллар. Манна даҕатан эттэххэ, нэһилиэккэ сыллата суоллары өрөмүөннээһин ыытыллар, уулусса светодиод лаампаларынан сырдатыллыбыт, былырыын олохтоохтор күүстэринэн уулуссалары ыраастаабыттар. Тыа сирдэрэ, нэһилиэктэрэ туран дьиэлэрэ-уоттара үрдээҕин эргэрэн, хайаан кэнники ити хорох ыраах нэһилиэктэргэ тутуулар иһин барбаккалар дьиэ нэһилиэк морально бэйэтэ кырдьан хаалла. Эптэн эстетически. Онон билигин бу благоустройство хылла биллэриллибитинэн биһиги нэһилиэнньэни өрө туруораммыт, кинилэр дьиэлэрин тастарын оҥостоннор, дьиэлэрин ремоннааннар, бу дьиэ тас көстүүтэ тупсарыгар, биһиги холобур ханна эрэ дьон сынньанар кииннэрэ маннык туохтуулларыгар тупсалларыгар онно үлэлиэхтаахпыт диэхэнэбин. 2016 сылга оҕолор сынньалар центрдарын кииннэрин тутуохтаахпыт. Детская площадка улахан 1 миллионнаах. Ол эмиэ төмө ханабар онтон үрдэ элбэх уоттаах, күөстээх, барыта күрүөлээх, хаһаалаах, аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир площадка буолуохтаах. Ол эмиэ нэһилиэк биир улахан үчүгэй көстүүтэ буолуохтаах диэн саныыбын. Икки өрүс икки ардыгар олорор Арбын нэһилиэгэ манна диэн эттэххэ сыллата кэриэтэ халаан уутугар барар. Ону ол диэбэккэ, түгэх диэн бүкпэккэ, салгыы сайдарга, тупсарга дьулуһаллар. Киһи олохсуйарыгар табыгастаах условияны тэрийии, нэһилиэктэри тупсарыы баһылыктан улахан тутулуктааҕа биллэр суол. Онон да эдэр эрчимнээх, сатабыллаах салайааччылаах арбыннар улууска эрэ буолбакка, Саха сирин үгүс нэһилиэктэригэр холобурга сылдьаллар. Александра Хлопкова, Егор Никифоров, Саха сирэ, күнтэн күн.